Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu le Committee on Tribal Unity khan pra tu le Sadar Hills Kangpokpi District khan te May 3 laga din te hoile kuntu Manipur te first time jhamela hua tu le etu te 1 saal punchi kena thaka te shutdown announce kuri kena ase koina janibole pai ase. Report laga hisab te hoile ekta strict shutdown tu Sadar Hills Kangpokpi District te hoile May 3 laga din te hoi kena thakise. Kuntu hoile Kuki Zo martyrs khan ke yaad kuribole nimite etu shutdown ase koina bi janibole pai ase. Yate Kuki Zo community khan pra tu le juntu 1 saal laga Manipur te jhamela hoi kena thaka te Kuki Zo martyrs khan mori kena thaka tu le etu khan ke big, strong aru courageous laga hoile theme bhitor te tahan pra etu shutdown tu rakhi na ase koina bi janibole pai ase. Aru Committee on Tribal Unity pra koa hisab te hoile Kuki Zo community khan pra tu tai khan nijor nijor laga ghor te hoile May 3 laga din te black flags khan bi hoile rakhi kena thakise koina bi janibole pai ase. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra tu hoile X te post kuri kena etu khobor kurise ki tai khan pra tu hoile eku bi discrimination na kuri kena tu hoile first phase to illegal immigrants khan ke hoile tai khan ke investigate kuribole aru tai khan ke ulabole nimite kam kurise koina koa ase. Kuntu tu hoile tai khan pra 38 immigrants khan ke tu hoile Manipur pra ulaise koina koa ase, kuntu tai khan Myanmar pra ase koina koa ase. Aru 77 illegal immigrants khan tu hoile first phase te Manipur khan pra deport kuribole parise koina bi janibole pai ase. Yate hoile ekta Indian national tu Myanmar pra tu hoile wapas hand over ceremony kuri thaka homoi te bi India te wapas anise koina bi janibole pai ase. Viewers khan, aji tu hoile Manipur la khobor nishina ase, kile mane aru bi ekta Manipur pra khobor ahi thaka tu hoile Manipur police khan pra tu ekta gang khan ke kun khan pra tu hoile ATM ke chori kuri thaka tu hoile etu khan ke dhuribole parise koina koa ase. Aru etu gang khan tu hoile Uttar Pradesh laga ase koina bi janibole pai ase. North Eastern laga state te hoile etu arrest pra tu ekta bishi dangor racket tu hoile bhangabole parise koina bi janibole pai ase. Etu gang te tu hoile char jon manu khan thakise. Etu gang khan pra tu hoile Imphal te bi ATM khan te bishi chori kuri thakise koina koa ase, aru tai khan laga next target tu hoile Manipur laga State Cooperative Bank laga ATM thakise koina bi tai khan pra janibole pai ase. Aru etu opor te hoile etu char jon khan kun khan arrest hoise, tai khan laga naam khan tu hoile Narendra Pratap, tai tu 30 saal laga ase, Himanshu Singh, tai tu 30 saal laga ase, Ajit Singh, tai tu 24 saal laga ase, aru Sarvesh Singh, tai tu 28 saal laga ase koina bi janibole pai ase. Etu arrest hoi kena thaka manu khan tu hoile Chief Judicial Magistrate logote Imphal West District laga osor te hoile tai khan ke present kurise koina bi janibole pai ase. Aru etu opor te hoile court laga order tu last Thursday pra hi already issue kurina ase, aru etu khan tu hoile 5 din nimite judicial custody te loi kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.